ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku tau ʻalu ki ai, ngaahi maʻunga kelesi, ko hotau faingamālie ia ke tau fanongo ai ki he folofola, he ko e taimi ko ē ʻe haʻu ai ʻa mate, ko hotau faingamālie ke tau puke ʻetau kiʻi lotu. Siasi, kapau naʻe lī pē ʻa e tangata ki heli, pea ʻosi ʻo hangē ko e laʻi pepa, naʻe sai pē ia. Ko e meʻa pē taha ʻoku ʻikai ke lava he ʻOtua ʻo fakaʻauha e tangata ʻi heli, ka ʻoku ne hanga pehē ni. Ko e foʻi soul ko ē ʻoku talangataʻa, ʻave ia ki he afi, ʻo moʻui taʻengata pē ia ai, he ko e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua. Fanongo ki he vahevahe. Pea naʻe hoko ia ko e laumālie moʻui, heʻikai toe mate ia, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai. Ko e foʻi soul ko ē ʻoku talangofua, ʻoku ne tali ʻa Sīsū, ʻave leva ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fiefia. Pau te ke lau e talanoa fakatātā ko ia ʻa Luke vahe ko hono 16, ʻilo e tokotaha kotoa pē. Taimi ko ē naʻe ʻave ai ʻa e tangata maʻumeʻa, kau fanongo e talanoa. Talamai naʻe tanu ia. Naʻe fai e ʻāpō, pea fai e tī, pea fai e hiva. ʻA e meʻa ouau ko ē naʻe fai he putu ko ia, ʻa eni ʻoku fai ko e tangata milionea, ko e tangata tuʻumālie. Ko e taivasi foki, ko e lea fakalatina ia ʻoku ngāueʻaki he himi 400. Taivasi taʻelotu ē, kai kātoanga ia. Papala fuʻu ʻa Lāsalosi, nofo fiekaia. Ka naʻe nofo fiekaia e tangata ko ē, naʻe ʻi ai ʻene ʻamanaki lelei. Ka ko e tangata ko ē naʻe fai ʻene fakahau ē, pea fai ʻene moʻui fakalusa, naʻe ʻi ai pē hono faingamālie, mou fanongo mai. Taimi ko ē naʻe mate ai e tangata, taimi ko ē naʻe lea hake ai, naʻe ʻi ai e pōpoaki naʻe fai pea meia ʻĒpalahame. ʻOku ʻi māmani ʻa Mōsese mo e kau palōfita, tuku ke nau fanongo ki ai. Kapau te nau fanongo ki ai, pea nau tafoki, pea nau tui ʻo nau tafoki, heʻikai ke nau toe fou mai he hala tatau. Pea kapau leva te nau fanongo pē, kae ʻikai ke nau tui, toe fou pē he hala tatau. Kāinga, ʻamusia kitautolu ko e kau Kalisitiane ʻoku tau fanongo, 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 fanongo. Sio he TV, ʻalu he televīsone, fanongo he meʻa kehekehe, tāpuaki, tō e loʻimata, ka ʻoku ʻikai pē fai ha liliu ia. Mei Sānuali ki Tīsema, pasi, hiva, puna, hā e ngaahi meʻa ʻoku ke fai, ka ʻoku ʻikai ke fai ha liliu. Ko e lotu ke liliu. Ko e tali ʻo Sīsū ke liliu. Talamai ʻe Paula ʻia 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17, ka ʻia Kalaisi ha tangata, ko e fakatupu foʻou ia. Uē, seuke, mole ʻa e meʻa motuʻa, ʻoku ʻikai ke toe meʻa fuoloa. Mole meʻa motuʻa, mole mo e meʻa fuoloa, mole mo e ʻaneafi, seuke, ʻoku foʻou e meʻa kotoa pē. Foʻou e lea, ʻa e tokotaha ko ē naʻe sio ai ko ē, hei, ko e hā e meʻa ʻoku ke pehē ai, ʻoku ke lea lelei pē koe he taimi kotoa pē, ka naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ʻa e faʻahinga natula ʻe ko ia ʻi he moʻui. Ko e lea ʻa Paula, ka ʻia Kalaisi ha tangata. Kāinga, ko e fānau ʻa e ʻOtua. Tau fakamālō ki he ʻEiki, ko e fakalotolahi pē eni ia kiate kitautolu. Ko e pole. Nautolu ʻoku nau maʻu ʻa Sīsū, ʻuluaki, foaki e monūʻia, ua, nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kiate kinautolu pē ʻoku tui kiate ia. Sione ʻuluaki 12 ia. Sio e ngaahi palōmesi ko ia ʻa Sīsū, fakafetaʻi ki he ʻEiki ko ʻAna. Ko ʻAna he folofola taha pē. Ko ʻAna pē ia ko ē naʻa ne fanauʻi ko ē ʻa Sāmiuela. ʻAna pē ia ko ia he folofola. He ko hono ʻuhinga ko e feiva pē ia ʻa e ʻOtua. ʻAʻahi ʻa e ʻOtua ʻi heʻene kumi taumaʻu, ʻi he meʻa kotoa pē naʻa ne fai, mo e ngāue kotoa pē. Fefine ko eni, fakamālō ki he ʻEiki, ʻoange e taimi lelei kiate ia. Nofo ai ʻo munomuna mo ne ʻunaloto ki hono ʻOtua. Meʻa pē naʻa ku ʻiloʻi he moʻoni ko eni, ʻi ha taimi ʻe tuʻu ai ʻa e fale ko ia mo e holo fakaʻofoʻofa, fai ai e lotu ʻa e ʻapisiasi ko ia ʻo Otahuhu, naʻe kau e fefine ko eni he misiona ki hono ʻOtua. Ko e faʻifaʻitakiʻanga, 2 Kolinitō 10 veesi 11. Meʻa kotoa pē naʻe hoko ʻi he fuakava motuʻa, ʻo aʻu mai ki he fuakava foʻou, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka meʻa kotoa pē naʻe hoko, ko hotau faʻifaʻitakiʻanga pē ia. Meʻa kotoa pē naʻe hoko, ko ia hotau fakahinohinoʻanga. Hoko e faʻē ko eni ko e faʻifaʻitakiʻanga. Mou ʻilo Hepelū vahe 12, ko e vahe ko hono 11, ko e kau toʻa ia ʻoku lave ki ai Hepelū vahe 12. ʻOku tofi ia ʻi hotau ʻao. ʻOku ʻi ai e kau fakamoʻoni tokolahi. Ko e kau fakamoʻoni ko ē, ko e kau helo ia ko ē ʻo e tohi Hepelū vahe 11. Kau tangata naʻe tolomakaʻi. Kau tangata naʻe tutuʻu. Kau tangata naʻe kehekehe mate fakamaʻata koeʻuhi ko e tauhi mo e fie muimui kia Sīsū. ʻE fefine ko eni, ko ʻene meʻa pē naʻe fai ko e ngaohi pē ʻa e ī. ʻOku ou lele ʻalu pē ʻanenai, ʻoku ou haʻu ʻanenai ʻo ou fakakaukau ki ai. Pea u fakakaukau ki he ngāue naʻa ne fai. Naʻa ku tupu hake he siasi ko ia ʻi Nukuʻalofa. Taimi ko ē naʻa ku haʻu ai, ʻikai ke u ʻilo au ko e hā e tānaki paʻanga misiona. Paʻanga pē taha he māhina ʻoku ou lī he misiona. Ko e toki moʻui foʻou mai, vekeveke pē ʻa e moʻui, 1995 ia. Naʻa ku moʻui ai ki he ʻEiki, ko ʻeku taʻu 21 ia. ʻOkatopa ʻo e taʻu ni, ko e hoko ia taʻu 21 ʻeku muimui ki he ʻEiki, ʻoku ou kei tauhi pē ʻa Sīsū. Kei fakapapau, kei tuiaki pē moʻui. Neongo pe ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku telenga tāmaki he loto, mo e fakakaukau. Ka ʻoku kei tuiaki pē moʻui ia kia Sīsū. Ko e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni kāinga. ʻI ai e tokotaha ai naʻe Polio, hūfanga he fakatapu. Ko ʻene meʻa ʻoku fai ko e tuitui pē, fakatau. Sio hifo ia he pepa, ʻosi e taʻu ia ʻe taha mei ai maʻu pē ua. Paʻanga ia ʻe 50 ʻalu ʻalu ia ki ʻolunga ʻi he māhina, ʻa e anga ʻene foaki ʻoku fai. ʻOku ou pehē kiate au, ko au maʻu e nima fakaʻofoʻofa. Mai Sīsū e vaʻe fakaʻofoʻofa. Mai mo hoku sino fakaʻofoʻofa. Ka ko e Polio ē ʻoku ʻikai ke lava ʻalu, ʻoku lī 50 ka u lī paʻanga ʻe taha. ʻOku ou fakafekiki leva au, ʻikai ke u loto kovi. Ka ʻoku ou fuaʻa au ia, he ʻai ke lī 50 ka u lī paʻanga ʻe taha, ʻoku ou toe ʻalu au ia ki he 60, ke fakalaka pē ai. Ko e meʻa naʻe fai kāinga, ko e kole holo ʻe Siaina, ke u ʻalu atu ʻo kini, huo, maʻu mai ki mīsini kosi ʻe toko taha, ʻo haʻu ʻo kosi ʻaki pē, ʻoku ou talanoa he moʻoni ko eni, ʻa e fakafetaʻi ki he ʻEiki, he meʻa naʻe fou ai ʻa e moʻui, mo e faingataʻa naʻe fou ai, kae fai ai pē ngaohi, ʻo hoko ai he ʻaho ni ko e tāpuaki. Ko e ikuʻanga ʻa e faʻē ko eni. Hā e ngaahi meʻa naʻe fou mai ai e moʻui, kae fakaikuiku ʻa e moʻui, fakafetaʻi. Naʻe ʻikai lau e kamata, ko e ngataʻanga ʻoku lau. Fakamālō ki he ʻEiki ko ʻetau lele, tau lele he puʻe. Talamai ʻe Paula ʻia 2 Tīmote pea ko e vahe 4 veesi 7, ko e tohi ʻa Paula pea mei he pilīsone ʻo Loma. Ko e 1 Tīmote naʻa ne hiki ʻe ia e 65 AD. Ko e 67 ko e hiki fakaʻosi ʻa Paula e tohi Tīmote pea mate. Ko e lea naʻe fai ʻe Paula, Tīmote, tau e tau lelei. Lele fakapuepue pea ke lava e fakapuepue. Meʻa tēpū kāinga, tauhi maʻu ʻa e tui. Ka pehē toki pehē leva ʻe Paula ia. Lea Paula teʻeki ai ke mate, ʻosi ʻilo pau ʻe Paula. ʻAho ni, veesi 68, kuo foaki moʻoku ʻa e pale, ko e kalauni ʻa e māʻoniʻoni. ʻI ai e ngaahi pale he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku tali mai kiate koe. ʻI he lele ʻoku ke fai, ʻi he pue ʻoku ke fai, ʻoua naʻa ke paasi e pue. Pea mo e lele ʻoku ke fai ki ha taha ke ne fakaʻosi. Fakaʻosi e lele. Fakaʻosi mo e ʻEiki. Pe malangaʻi koe, pe hā ha meʻa ʻe fai kiate koe, sai pē ia. Kae kehe pē ho laumālie ke hao ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He moʻui ʻa e kakai ʻoku mate, mate ko e kakai ko e puleʻanga. ʻOku ou sio ai naʻe tangata homau kolo naʻe ʻalu he tau ko ē ki Solomone. Ko e taimi naʻe mate ai motuʻa. Haʻu e kau sōtia, salute pea fana e meʻa fana, pea folahi e fuka Tonga. He ko e tangata naʻe mate, naʻa ne mateakiʻi e Tonga. Fēfē kitautolu? ʻIkai ke u tokanga au ki he fuka mo e lavameʻa. Sai ʻaupito, lavameʻa, fakaʻofoʻofa, he puleʻanga, he fonua, he siasi. Ko e meʻa mahuʻinga, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e fuofua malanga ʻa Sīsū. ʻIa Mātiu vahe 4 pea ko e veesi ko hono 17. Pea naʻe fuofua malanga ʻa Sīsū ʻo pehē, mou fakatomala he kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea mei ai ʻo aʻu mai kia Noa. Pea mei ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e malanga naʻe fai ʻe Noa. Taʻu eni ʻe fiha afe pea mei ai. ʻOku kei malanga pē puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau taʻetui, ʻi ai e niʻihi ʻoku nau tokanga ki ai, ʻi ai e niʻihi ʻoku nau hanga ʻo tukunoaʻi. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, ko hoʻo mate, ko e fakatōtōlaʻā pē ki he ʻOtua. Siasi, ko e fefine ko eni, ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki. ʻOku ou vahevahe ko eni, ʻoku ou fakamālō kiate koe ʻAna. Naʻe fakafou pē ia ha ʻaho pehē ni, ke ke fanongo ai ki he kosipeli pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e mahuʻinga e tangata hono laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e winning soul pe ko ʻete ʻalu ʻo fakaului ha laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e siasi. Fakafetaʻi ko e siasi. Ko e siasi, heʻikai ke ʻave koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e siasi ʻoku ʻuhinga ia ke tanumaki ʻa e tangata, ke ngaohi ai ʻa e tangata ke feʻunga ai mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko e fakafoʻituitui ʻoku ʻi ai e hiva ʻa e fakaakeake ʻoku pehē: Tuʻu ko e lavakia ai, ko e fanauʻi foʻou ʻi he ʻEiki. Ko hono pasipoti, ko e fakatomala moʻoni. Pea tuku ʻa e ʻEiki ke pule ʻi hoʻo moʻui, he ko ia pē ʻa e hala, moʻoni, pea mo e moʻui. ʻIkai ha taha ia ʻalu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e tala ʻa Sione 14, veesi 66. Talamai ʻe Sīsū, ʻikai ko ha lea ʻaki ha tangata, ʻikai ko ha lea ʻaki ha palōfita, ko Sīsū tonu eni naʻa ne lea ʻaki. Ko au ʻa e hala, ko au ʻa e moʻoni, ko au ʻa e moʻui. ʻI ai ha taha ʻoku fie ʻalu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, fou pē ʻiate au. Siasi, meʻa naʻa ku fakamatala ki ai pea u vahevahe kiate kitautolu ko e fakalotolahi. Mole ʻa ʻAna mei he fāmili. Mole ʻa ʻAna pea mei he siasi ʻo ʻOtahuhu. ʻIkai ke mou toe sio moutolu ki ai. Tō ʻa e loʻimata. Hangehangē ʻoku ngali fakaʻofa. Ka ko e kau helo ko ē ʻoku nau lele, ʻoku ʻikai kau ʻa ʻAna. Moʻoni ko e fakamoʻoni tokolahi. Ka ko Pita, Sione, Sēmisi mo kinautolu ʻoku nau aʻusi fonua, kau ai pea mo e faʻē ko eni, ʻoku ʻikai ko kinautolu ʻoku nau nofo fakasio mai kitautolu. Ko kinautolu ʻoku hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga kiate kitautolu. Heʻetau muimui, mo ʻetau fononga pilikimi, ʻi heʻetau fononga mo e muimui ki he ʻEiki. Kau fanga lokuloku ʻa e fononga pea mo e muimui ki he ʻEiki. Kāinga, fakapapauʻi hoʻo moʻui. Sai pē paʻanga, sai pē ngāue, sai pē meʻa kotoa, ʻai ke mahuʻinga ho fāmili ʻi he ʻEiki. ʻI he taimi kotoa pē, ʻoku ou talaloto tāpuaki pē kiate kimoutolu. Taimi kotoa pē ʻoku ou ʻā ʻi he fitu, pe ʻoku ou ʻā ʻi kimuʻa he fitu, fai ʻeku lotu, pea u fafangu ʻeku kiʻi fānau. Tangi ʻeku kiʻi fānau, ka ngata pē heʻeku kiʻi taʻu tolu, ʻoku ou tuku pē ke mohe, teʻeki ai ke taimi hono sipiʻi ke tuʻu ki ʻolunga lotu ki he ʻEiki. Pea mou tuʻu ki ʻolunga, tau fakafetaʻi, taʻehiva, fakafetaʻi, hiki e nima, tau fakafetaʻi. Ko e anga pē ia hono tanumaki mo e anga e fakaʻamu, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e ʻOtua ia. Tuku ki he ʻOtua, falala kiate ia. Tuku kotoa e ʻamanaki kiate ia. Ho sino, ʻatamai, laumālie, mālohi, ivi, ʻatamai, meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e himi Uēsiliana ʻoku pehē, Sīsū ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa pē. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. Ko hoku ongo nima ē te na ngāue pē maʻau, tapu hoku vaʻe, te na fai pē ho fekau. Ngutu mo e leʻo, sila pē ko hoʻo meʻa, hiva ʻaki pē ʻa koe, fakahoko pē hoʻo lea. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatauange tokoni mai ʻa e ʻOtua Māfimafi. Moala, Laitini, ʻofa atu kiate kimoutolu pea mo e fānau. Hanga ʻe ʻAna ʻo tā e sīpinga. Mate pē, kei ngāue pē ki he ʻEiki. Kei foaki pē moʻui ki he ʻEiki. Ko e anga ia e moʻui, kāinga. Fakafetaʻi ko e siasi ʻoku ke kau ki ai. Fakamālō ki he ʻOtua. Kapau te ke mole mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fakamalaʻia ko kitautolu. Tau fanongo, tala ko e tāpuaki. Tau hiva, tau fakafetaʻi, tau tangi. Taimi kotoa pē ʻoku tau fanongo ai, tau sio he YouTube, tau sio he ngaahi meʻa kehekehe. Pea ko e ʻalu ange ko ē ʻa e malanga mo hono vete ʻa e folofola mo hono toe ʻai ange, ko e ʻalu ange ia e toʻu tangata ke toe kovi ange. Ka naʻe tonu ke lelei, ka naʻe tonu ke fakaʻofoʻofa, ʻa ia ʻoku makatuʻunga pē ia ʻiate koe pea mo au. Talamai ʻe Sīsū, kapau ʻoku ke ʻofa kiate au, ʻofa ʻaki ho loto, ʻofa ʻaki ho moʻui, ʻofa ʻaki ho mālohi, ʻofa ʻaki ho fakakaukau, ʻofa ʻaki ho laumālie. Ko e laumālie, kāinga, foʻi hō pē ko ē, ko e meʻaʻofa pē ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Fakatauange tokoni mai ʻa e ʻEiki, pea ne tāpuekina kimoutolu he fakalotolahi. Pehē ki he fāmili, pehē ki he siasi, pehē kiate kitautolu kotoa pē. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe, ʻoku ʻi ai ʻa e puleʻanga ʻoku tau ʻalu ki ai, teu mai he ʻOtua. Ko e lava ia ki ai ko e kau tangata toʻa pē ia. Lea ʻa Sīsū ʻe taha, ʻoku ou manatuʻi hake, ʻia Mātiu 11 veesi 12. Talu mei he ʻaho ʻo Sione Papitaiso ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku fai mālohi lahi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻoku lavaʻi fakamālohi pē ʻe he kau mālohi, kau toʻa. Mou ʻilo e veesi 8 ʻi he Fakahā vahe 21, ʻOku ʻikai ʻi ai ha loto foʻi ia he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e palōmesi ia ʻa e ʻOtua ʻi Kēnani naʻe ō ki ai pea fononga ki ai ʻa e fononga. Naʻe ʻikai ke nau aʻu ko hono ʻuhinga ko e hā? Hanu pea mo e lāunga. ʻI ai pē ngaahi meʻa ʻoku fou ai e moʻui ʻoku hanu pea mo e lāunga. Mahalo atu mo hoku hoa, ko e tangata pule ia ʻe taha ʻi he fale peki ʻe taha, ʻoku ou ʻalu atu ko e ʻai e pateta ki he siasi. Pea talamai ʻe he tokotaha ko eni, feʻunga mo e 160, ʻave taʻetotongi pē. Pea u haʻu au ʻalu fakatau mai ʻa e ī, ko ʻene ngaahi ī pē. Tohi ai e hingoa e pule, tohi ai e hingoa mo hono hoa, ʻoku ou ʻalu atu leva ʻave ko e kiʻi meʻaʻofa hoku hoa ki ai. Fiefia. Sio ki he meʻa pē naʻa ne ngaohi. Ko e kiʻi ngāue naʻa ne fai, moʻui ai e ngaahi laumālie. Malu ai e ngaahi laumālie. Hao ai e ngaahi laumālie. Kāinga, te u fakaʻosi ʻaki pē moʻoni ko eni. Ko ʻetau lele, mo ʻetau fononga, pilikimi ʻoku fai. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe. 2 Kolinitō pea ko e vahe ko hono 15 veesi 58. Talanoa ia ki he pekia mo e toetuʻu, mo e maʻu hake, maʻu pē hekemo, mo e liliu. Kae fakaʻosi ʻaki ia ʻe Paula ʻi he ʻipiseli ko ē kakai Kolinitō vahe ʻuluaki, vahe 15 pea ko e veesi 58. ʻOku kāinga ʻofeina, mou tuʻu maʻu taʻengaue he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea mou tupulekina ʻo ʻilo ko hoʻomou ngāue heʻikai mole taʻeʻaonga. Kuo pau pē ke totongi. ʻOku ʻikai ko ʻetau mateaki ko e ʻuhinga ko hono tāpuakiʻi kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hono tāpuakiʻi kitautolu. Mou ʻilo ʻa Siope? Kapau naʻe makatuʻunga ʻa Siope heʻene fānau pe ko e koloa, ʻosi holomui ʻa Siope ia. Ko e lea naʻe fai ko ē ʻe Sētane. ʻIkai kuo ke hanga ʻai, ʻikai kuo ke hanga tāpuakiʻi. Ko e meʻa ko ē kapau te ke hanga toʻo mei ai e tāpuaki ko ena, ʻe lau kovi kiate koe. Ko e tangata angatonu ia. Kau fanongo e talanoa ko eni. Toʻo kotoa e sevāniti, toe pē tokotaha ke ō mai ʻo tala. Toʻo mo e fanga monumanu, toʻo mo e koloa. ʻAu ki he fānau, kei piki maʻu pē ʻa Siope ia. Naʻe ʻikai makatuʻunga e muimui ʻa Siope ko e koloa pe ko e fānau. Kapau naʻe makatuʻunga ʻa Siope he koloa pe ko e fānau, ʻosi ʻalu ʻa Siope ia, ʻosi holomui ia, ʻosi tuku ange ʻOtua ia. Ko e hā e kiʻi koloa ʻoku kumuni ho nima, ngāue ʻaonga ʻaki pē maʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe. Ko e tāpuaki ia, ko e legacy ia ʻoku tuku mai ʻe ʻAna ki hono fanga mokopuna, ki heʻene fānau, e kiʻi ngāue, e kiʻi koloa naʻa ne moʻui ʻaki, naʻa ne fua ʻaki pē kavenga ʻa e ʻEiki. Naʻe moʻui ai pē hono loto ke fai ha meʻa ke langilangiʻia e ʻEiki. E kiʻi ī, maʻu ai, fakalava ʻaki ʻo maʻu e 50,000. Kau ai ʻa e nima ko eni, he lalanga pē ʻa e ī. ʻAmusia kitautolu, tau moʻui lelei. ʻAmusia kitautolu, tau maʻu ʻa e sino lelei ke fai ʻa e ngāue. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e meʻa pehē. ʻOku ou fakalotolahi kiate kimoutolu kāinga, ʻoku pehē ni. Fakaʻosi fiefia e ngāue ʻa e ʻEiki. Lea ko ē ʻa Paula ʻia Ngāue vahe hono 20 veesi 24. ʻOku ou lave pē ki he ʻaposetolo he ko e tangata naʻe mate fakamaʻata ko e ʻuhinga ko e muimui ki he ʻEiki. Pehē ʻe Paula, ʻikai ko e meʻa ʻoku ueʻi ai au pe ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au ko ʻeku moʻui. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au ke u fakakakato e ui mo e lakanga mo e fatongia naʻe tuku mai he ʻEiki kiate au. Ke u fakaʻosi ʻi he fiefia. Ke u malangaʻi ʻa e ʻaloʻofa mo e kosipeli ʻa e ʻOtua. Siasi, kāinga, fakaʻosi e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e lave ʻa Paula ʻia Kolose vahe 3 veesi 23. ʻIlonga ha ngāue te mou fai, fai loto lelei. Ko e ngāue ki he ʻEiki, ʻikai ko ha ngāue ki ha tangata. Fakatauange tokoni mai ʻEiki, pea ne tāpuekina kimoutolu he kiʻi folofola nounou kuo vahevahe maʻa kitautolu. Tuku ke ʻa e ʻOtua pē langilangi pea mo e ngeia. ʻOfa atu kiate koe ʻAna. Talamonū atu kiate koe. Neongo kuo pekia, ka ʻoku ne ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua hono laumālie. Talitali ia he kau ʻāngelo, talitali ia pē mei langi, mei loto hēvani. Ko e meʻa ʻoku fiefia ai, neongo ʻoku tō e loʻimata pea ʻoku fai e mamahi. Ka ko e meʻa pē taha ʻoku tau fiefia ai. Pehē ʻe Sione, ʻoku ou fanongo ʻoku kei ʻaʻeva pē hoku kāinga he moʻoni. Ikunaʻi he mate, ko e fokotuʻu fakaesino naʻe mate ai ʻa ʻAna. ʻE ikunaʻi pehē kitaua he mate. Ka ʻoku ʻilo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, heʻikai ikunaʻi ia ha meʻa. ʻIkai lava he mahaki fakaesino ia, pe ko e fōtua fakaesino, pe ko e moʻua ko ē ʻaʻana ko ē he mahaki ko ia ʻo ne mālōlō ai. Neongo ʻoku ne hanga ikunaʻi he puleʻanga ko eni, ka ʻikai lava ia tāpuni e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kei ava pē puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Hā pē ha meʻa te ke mate ai pe ikunaʻi koe ha faʻahinga fōtua fakaesino ʻi he māmani ko eni, ka ke manatuʻi, te ne ikunaʻi pē ʻe ia he ko e sino fakamatelie pē eni ia. Ka ʻikai ke lava ʻe ia taʻofi koe mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kei pule pē ʻa e ʻOtua. Taimi ʻoku nofo ai e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu, hanga leva he Laumālie ʻo tekeʻi e kakano. Ko e ʻuhinga ia, laumālie ʻOtua, laumālie tēvolo, laumālie tangata. Ka ʻikai ke ke lavaʻi ʻe koe tēvolo he ʻoku fefeka ange mo mālohi e tēvolo, ka ʻoku taha pē. 1 Kolinitō 3 veesi 16. Ko e ʻomi pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofoʻia ia he fale fakalaumālie. Pea ko e Laumālie ko ia te ne hanga fakamālohiʻi koe ʻi hoʻo fononga mo fononga pilikimi ʻo aʻu ʻo tau fonua, ʻo ʻiate koe ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe. Efiafi taʻeʻaloʻaloa kiate kimautolu. ʻIkai ko ha fakaʻohovale, ʻikai ko ha fakatupakē. Ko e palani haohaoa pē ia ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ke mau ʻi heni, neongo e ngaahi polokalama ʻoku teuaki mai, ka ʻoku mau kole kiate koe. Hoko ʻa e efiafi ko eni ko e fakakoloa kiate kimautolu, ko e fakafiefia, ko hono ʻuhinga ʻoku mau kei maʻu ʻa e faingamālie, ʻi heʻemau kei maʻu ʻa e mānava moʻui. Tokolahi e niʻihi ʻoku nau luelue pē he hala pea nau tō. Tokolahi e niʻihi ʻoku nau mole ʻa e moʻui lolotonga ʻoku nau ʻi he mohenga. ʻI ai e niʻihi feituʻu kehekehe, founga kehekehe, kuo ui ai kinautolu ʻe mate. Meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kimautolu, ko ʻemau ʻiloʻi, mau hao ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina e tokotaha kotoa pē ʻoku